muidugi ei tohi ennast lõdvaks lasta, sest see 16 punkti ei ole kaasaja korvpallis niisugune võiduline ülekaal. No suured tänud Ilmar Kullamile ja anname sõna tagasi kommentaatoritele. No nii, vaadatud ära siis korvpalli toetavate ettevõtete reklaamid ja kuulatud ära korüfeede arvamused praegusest mängust. SEB korvpallimeistriga finaalseeria esimene finaalmäng ning teine poolaeg käimas. Ja Rock on siis hetkel ründamas. Ja taaskord jälle kate-katest mäng Tšintsadze ja Pöördi vahel. Seekord ei lõpenud otse korviga, aga lähedal oli. Valts ründalauas ja võttis selle maha, mängis ilusasti välja, see tihti rohka ei olnud. Ja Toroni nüüd kolmene ja Arbet saab selle peale läinud siiski kätte. No vaatame, mis kolmas veerandaeg toob, et mainisin just, et Kalle Bravole kolmas veerandaeg on väga sobinud, kus panab see väga palju asju paika ja Kangur eksib kolmesega. See on siis 12.3. Ei ole täna Raamo visketabamus midagi, mida üle uhkust tunda. Eks ikka teatav finaali närvipinge on tunnetatav. Tein läheb ise viskele ja väga raske visse korvi rengost mööda. Kramo on nüüd kaks kaitseepisoodi mänginud väga hästi, sunninud rasked viskeid tegema. Oi, Tanoka Bird saab siit evasportliku pea. See on mitmes viga tõmi. Kolmas viga vist. Kolmas viga, jah. Ja õlas tõmbas ja... No, seal ta võibolla ei tahtnud tõmmata, aga arvas, et käsi on pikem. Ja Linehan saab segamatult neid vabaviskeid visata. 11.4. 50-35 seis hetkel. Ning saavad siis ka tänu ebasportlikule veale ka Küli Audi veel. Ning 24 sekundit aega rünnata. 14 punkti hetkel vahe. Linehan läheb ise, lahendab selle asja ära ja ilmselt anti meele ülesanne, et pead enda peale võtma seda asja rohkem. No, jah, julgen kahelda selleks, et aga kui analüüsida nagu meeskondlikust aspektist eelmist rünnakut, siis noh, Linehan tegi 1-1, tegi realiseeris küll ära, kuid keegi teine palli puutuda ei saanud. Olegi vaja, kui see siis... No just, aga... Tein sõidab välja Taltsile ja Talts kolmene tuleb rõngast välja ning Fox saab selle laua endale toomise palli üle. Ja siis kiir rünnakuks. Siiski kiirinaks midagi välja tulnud ja Linehan ja Kangur nüüd ja Tanoka Birdi nüüd hakkas natukene Kangur kartuma seal. Aga saab Kramo tagasi palli tagasi. Ja 6 sekundit on rünnaku lõpuni ja Kalelus ei taju seda. Kangur ei näe just kella, aga siiski viskab peale viimase sekundile. Tabab viimase sekundi viske. Ja päris hull vise. Tundus jah, et nagu ta kella ei näeks, aga võibolla ei näinudki lihtsalt. Ootas ajastas oma viset ilusasti. Perfektselt. Eks. Siin on nüüd esimesed näited, et Kalle Bramo on ilmselgelt teravamalt riitsuumist välja tulnud, alustanud kaitses hästi ja rünnakul lõpuks suutnud ka realiseerida asju. Ja õige aegselt, ma arvan, Indrek Visnapu võttis aja maha, et oma meestel aru vähe panna. Ja me natukene meeste närverahustada ka, sest juba Toronin ja siin saate hakkasid siin 11 nii-öelda süüdistama, mis ei ole kindlasti hea näitaja, kui latsilatuvad mehed, oma satsimehed nii-öelda oma vahel asju ajama. No eks vastaste jaoks nägemine, et ühes võistkond seal lahkelid, eks see annab neile nagu kaasi juurde. Kuidas muidu tavaliselt sina kui vana korvpallur, et kas on olnud selliseid sinu enda kogemustest või tead kuskil võistkonnas, kus mängivad nii-öelda mehed mängid ühes võistkonnas, aga absoluutselt 11 ei salli lausa vihkavad, aga mängivad ikkagi ühes võistkonnas. No eks ikka on sellist ka, et ei saa eeldada, no see on nagu igas töökollektiivis, ei pruugi olla alati 100%-line
sõbrasuhe selle kollektiivi liikmete vahel. Et on ikka selliseid asju ja lõpuks siis ega siis kusagi välismaal oli meil seal treener, kes toonitas, et ega me ei pea siin sõbrad olema oma vahel, aga meid huvitab kõiki resultaate. Kui resultaat on hea, siis on kõik hästi. Siis võite vihata ennast. Jaa, siis võite rõõmuga vihased olla üksteiselt. Vahe siis hetkel 9 punkti. Draama alustanud seda teist pool aega paremini kui Rock. Vaatame selle kolmes ära, Linehan. No Linehan, see ei olnud väga hea vise, kuna Fox jäi Doronini vastu korvi alla 3 sekundi alasse omasse lead-positsiooni. Aga näete, Linehan kaitsetegevus super ja 2 punkti lisad. Ja uskumatu, kuidas sellise koha pealt ta saab veel valli kätte. Ja et vaatasin statistikat, minu mõelest oli see Kramo ja TTV poolfinaalmäng, kus Heimo Tamm tegi 12 palli kaotust, ilmselt Linehan teda võttis ja et kuidagi, et võtke siis mingi teine mees, kes palli üle toob, et ei saa Linehani vastu palli üle toob. Eks Rock on seda reeglit ka kasutanud, et kui Linehan võtab siin saadet, siis on Tein toonud palli üle ja Tein sai praegu palli, tegi 1-1 Arbeti vastu, aga noh, ei saa kõiki neid hetki mängus, ei saa vältida. Absoluutselt. Ja hetkel vahe siis 7 punkti, aga kiiresti ette Doroniline. Vaata, mis siit välja tuleb ja ei saanud hetkel Doronin Keerlese vastu. Keerles tuleb öelda, et mängis hästi kaitses selles situatsioonis. Fuchs kolmele. Ja ma ütlesin, ei saa. Pean ikka veel korra ütlema, et Kalev Cramo on kolmanda veerandaja võitlan. Positiivses mõttes. 52-46 ja Kullamäe tuuakse tagasi ilmselt sisse. Püstida seal on. No siin on kaade katest jälle ehitavad Tsintsaadze ja Bird. Ja nii lihtsalt. Ja kus on Kalevi kolmandad mehed kaitses. Ehk et seal need kaks, kes konkreetselt Birdi ja Tsintsaadzet katavad, need võibolla ei saa seda olukorda ainult omal jõul likvideerida. Tegur Arbet kolmene, kui läheb. Ja läheb. 54-49, 6 punkti vahet. Ja kui oli 16 punkti ja nüüd on 5, 5 minutiga on sisuliselt ennast mängu tagasi mängitud. Talts välja Doroninine. Tein. Ilus söötele Danoka Birdile korvi alla. Ja taaskord kate katest. Praegu Bird on ideaali lähedaselt avanenud ja nii Tein kui Tsintsaadze on sinna hästi sööta jaganud. 9-7 viset on Danoka Bird korvalt sisse kärutanud. Nüüd Arvet paneb päris. See on Birdi kohta nagu ikka väga hea protsent. Rahustatakse see rünnak maha. 9 sekundit rünnata ja Tsintsaadze läheb Keerlase vastu ja tuleb pall korvist välja. Keerles suutis suhteliselt hästi kaitses vastu pidada ja igal ajal hüpata üles segada viset. No nii, no nüüd on mingi rohi leitud, et kolmesed hakatakse sisse viskama Kramo poolt. Ja 17-7, et 10-3 vist oli esimese poole ja näit. Vaatame kohe. 10-3, jah. Ja 7-4 siis. No siin ei anna nagu ükski võistkond alla, mis on ilmatama tore, sest peale huvitava korvpallilahingu midagi muud meil vaja ei olegi. Siin elus, hetkel. Nii, Arbet korvi all ja raske viske saab Danoka vastu küll sisse. Ja vahe vaid 4 punkti, kus juures Arbeti kolmene ilmselt on kohtu laanud praeguseks hetkeks. Vaatab kohe järgi 7 punkti, aga noh, eks see on siis nagu enesekindlust jälle juurde. Absoluutselt. Ja nüüd Talts kolmene. Ja tabab. Vahva. Ja väga head visketabavust. Demonstreerivad mõlemad võistkonnad kolmandal veerandajal. Ei tea jah, et mis seal vahel tehti, aga nii see on. 61-54 kangurpalliga. Linehan proovib taas kolmes. Ja seekord eksib. No Linehan ei ole kolmest täna sisse saanud 4-0, no siin jälle Fox. Ja ilusasti mängib Talts, kes suhteliselt
mõnes mõttes teeniliku, aga natuke võibolla liiga lohaka viske. Lükkab sisse 63-54 ja minutiline vaheaeg. Ja võib väita hetkeks niimoodi, et Kalev Cramo on lasnud mingi sellise murde hetke jälle mööda, et kui vahe oli 4 punkti, siis nüüd on see 9 taas ja suhteliselt turvaline Rocki jaoks. Et mingitel hetkedel lihtsalt kaitses on jälle lohakamaks mindud ja lastud läbi minna, eriti siin, kui Chinsadze sai Linehani vastu üksi korvi alla välja minna, et kus siis need nii-öelda abikäed olid. Ja mis siin meie silme all ka, kui Fox proovis taaskord 3 punkti viset kolmepunktiviskel kulpi panna ja lõpes see siis lihtsa läbiminekuga, mille Taltis lõpuks korvi upitas. 2 minutit ja 48 sekundit siis kolmanda veerandaja lõpuni. Nägime, kuidas Rocki tantsutüdrukutel finaalideks uued vahvad tantsud välja mõeldud lintidega ja puha. Ja viisikud, kes siis sees siin saatse, Sanik Kiitse, Kullamäe, Talt Stein, Arja Karamol, Arbet Kangur, Kevin Laid, Sokk ja Fox. Vaatame, mis siis mäng edasi toob. 63-54. Kangur palliga. Rock on ma alas selle läinud. Kangur võtnud playmakeri koha sisse ja ilus sõike no-look pääs sinna Foxile, aga kätte selle sai, 2 punkti tõi. Ilus lahendus see praegu Kanguri poolt. Tein palliga. Sonic Kiitse korvial uuesti välja Teinile. Ja Laidi vastu 1-1, nüüd lähevad kõik laiali. Fox on suhteliselt palju abis. Ja Sonic Kiitse jäi vabaks. Ja lauas kedagi ei ole ka, just Alts oli liiga kaugel ja Cramo siit ründamas. Ja Kevin Light korvi all päitsa vaba ja paneb jõulise tongi sealt Taltsi vastu sisse. No siukest asja oleks oodanud hooaja alguses selle mehe poolt rohkem ja rohkem ja rohkem. Ja Alar Varrak on juba varvastega mänguplatsil asja ajamas ja Gert Kullamäe saab siit Kevin Laidi käest kulbi. 5 punkti vahet. Arvet kolmene, kas läheb? Ja läheb. Ning 2 punkti ainult vahet. No, vaatsin järgi praegu Varrakul suhteliselt pikad pingad jalas. Ja. Aga tõepoolest väga mõne seis. 63-61. Ja minut 19 jääb siis mängida. Rock ründamas. Ja ründaja viga siit ülistatakse Taltsile. Vaatame, seda korduses näeme. Mis seal täpselt toimus? Katte viga ilmselt, jah. Arvet aitas natukene näitleja meisterlikkusega kaasa sellele vilele. Ja Talts vahetatakse kohe välja ja Tanoka Word tema saame sisse. Ja Taltsile oli see esimene viga. Valmo Kriisa Kalev Cramol väljakul. Tema käes ka pall. Läheb sinna Sanik Saase vastu. Fox. Ja pall läheb Rockile üle. Võitasid seal Kullamäe ja Kriisa palli pärast. Kriisa oli viimane, kes palli puutus. 2 punkti vahet ja alla minuti mängida kolmandat veerandajaga. Väga kiiresti on see kolmand veerandajag läinud. Minu arust. Jah, kui siin vahe intervjuus härra Neissar tuletas meelde Euroliiga finaali, siis nii palju paralleeli võib saad ka tõmmata, et Panathinaikos oli esimese poole peal CSKA vastu 20 ees ja võitis 2, et nii, et meil on siin selle veeranda lõpuks sama seis sisuliselt. Jah. Kui kolmanda veeranda lõpuks. Viga läheb siit Sokule. Ja sel veeranda ajal võistkonnad kahe peale kokku teinud 3 viga. Ja siin kate katest ja siin saatse saab palli taas kätte, murab läbi välja Teinile, Tein kolmene ääre pealt ja taba kolmene, no väga vajalik kolmene oli praegu, 30 sekundit jääb kolmandat veerandajat mängida veel. 5 punkti vahe, 66-61, Kalev Cramo ründamas, Sokk hetkel palliga.
rahulikult võetakse rünnakust üles. Kopp paneb sealt katte, aga jah, Sonic Kiitse. Taktikaline viga võistkonnal on kaks meeskondlikku, üks juurde, kokku kolm, nüüd ühe vea võivad veel teha. Ja tehakse taas vahetus, Tanoka Bird istuma ja ka Tein ning... Kolme peaga mehed kõik pingile. Jah, et ei teeks rumalate viga veel siin Lepik ja Talt sisse. Ja nõuab Fox sinna korvi alla palli, aga ei anna talle keegi. Sokk läheb ühe üksida läbi. Foxile sööd, vaata mis nüüd saab ja suure siukse penikoorma sammuga. Fox sinna korvi alla läks ja... Tänased viimase sekundi visked on päris huvitavad olnud. Me teeme siit väikse reklaamipausi ja tuleme tagasi, kui viimane veerand aeg algamas. Meie ees ka siis taas statistika. Oluliselt on paranenud siis Kalev Cramo visketabamused. 3.5% tõus on nii kõrgele kui 42.19.8 tabatud. Ja vabavisked on 41 endiselt kehvemad, aga... Rocki vastavad näidud 3.5, 58% endiselt väga kõrge, 12.7. Ja vaatan, siin saatse on kokku teinud 7 palli kaotust juba. Ja selle veerandajal oligi Rocki palli kaotust arv suurem kui Kalevil. Ja näete, mis nüüd. Siin saatse saab siit olukorrast kolmanda vea. Ei ole mees üldse rahul selle asjade kulgemisega. Ja toome ära ka resultatiivsemad mehed, siis siin Saase 15 punkti, Tanoka Bird 14 punkti, Talts 14 punkti ning Kramol 13 punkti on toonud Kangur ja Keerles. Kevin Light müristab sinna korvi alla, aga pall läheb käest lahti ja... Kuidagi, midagi on selle suurel mehel puudu. No Bird mängis hästi kaitses ka. Ei lasnud kehaga pead positsiooni saada ja Lait lootis kerget viga teenida. Kullamäe. Tein. Ja Fox teeb siit Sonic Kiitse vastu pea. Ja kohe on tal midagi selle kohta öelda. No, eks ta rääkis midagi, et vaata, mis seal teisel korvi all seal teisel veerandajal juhtus. Mäletad, ükskord oli seal siukene asi ka. Ja. Siin saatse. No siin on nüüd Sokk on Birdi vastu ja Laid on siin saatse vastu ja Rock ei proovinud kasutada ära selliseid seda mismatchi. Ja Fox saab siit vea, keha vea, kuigi Sonic Kiitz oli täitsa tasakaalust väljas ja... Jah, et ega libises ka ja... Aga ja sellist... see, ütleme, sarnane situatsioon nagu oli just äsja seal teise korvel, kui Laid, noh, mitte midagi, et... Aga no juba kohtunikud olid lähemal. 66-63, Rock ründamas, viimane veerandaeg käimas. Ja päris hea sööd sealt Tanoka Birdile ja Sokk saab sellest olukorrast vea, kuigi... Harri Nuka välistest hetkel olid nad siin meie lähedal all ja ei saanud mina küll täpselt aru, mis toimub. Vaatame, kas see kordus toob meil natukene selgust maja. See midagi ei muuda, aga Tanoka Bird siin vabavisetel hetkel on ja võimalus siis suurendada Rocki edumaad. Eksib vabavisetel Tanoka Bird. Kõvasti võitlust on tehtud, peapaelal liidid välja tõmmatud, armu ei anta. Ja Josh Pace lauas, Sonic Kiitse selja tagant võtab selle palli ära. Näisema, et Sonic... Oi! Seda tahtsid rohkem näha. Seda täpselt tahtsid rohkem näha. No on näha, et hooaja lõpus, finaalseeras lõpuks on Kevin Laidi sõikene viha sisse, sõike mängu, positiivne mängu viha, et... Tahan panna ja panen ka, aga Tanoka Bird. Vana aja Tanoka Bird vajalikes momentidel, mis saab ka kaugelt ja 69-65 seis. Pops. No nüüd hakkab suruma teini vastu korvi alla, nüüd on taakist. Pace.
ja Kullamäe lõpuks selle palli saab ja hüppas õhku poolt kuskile panna. Lõpuks leidis siin Saatse, kes teeb lollitab põhimõtteliselt Sokku ära ja toob kaks punkti juurde. No, super, selline peaga sööduv ette. Sokk jälle astus põhimõtteliselt eest ära. Nii et tehniline element, mida on väga kasulik osata. Koks kolmene ja Sokk lauas välja Kevin Laidile. Uuesti Sokk. Uuesti Kevin Laid, kolmes taga ei viska, Fox, ta nokka Wordi vastu ja kõva laua võitlus seal käib ja ikkagi Kalevile pall läheb ja Sokk taas viskel ja ikka saab uuesti jälle Sokk selle palli. Ja siin saad selle neljas viga sellest situatsioonist. Ja ka kohe vahetus Sten Sokk Rocky Bolt siis väljakule ja siin saad see võetakse relaxima natukene. No selline täitsa huvitav ja omapärane rünnak. Ja mitu võimalust. Viis ründe lauda ka vist teiniti. Nüüd vennad oma vastu. Aga ründe laud ei ole jah, oluline statistil näitaja, kui sellest korvi ei sünni. No nüüd oli taas selline moment, kus palliga mängija on tasakaalust väljas, ei ole viske kohta ja nii palju surub siis kaitsemängija peale, et lõpuks teenib sealt suhteliselt ohutust momentist endale vea. Ja eks kolme minutiline periood on Tanel Sokku nii ära küsetanud, et ta palus vahetust ilmselt Linehan tema sellel mängu tuleb. Rokilt väljakule Toronin. Siin kindlalt tabatud vabavise. Ja ikka ei tule see mäng kuidagi siia korvi alla, kus meie istume, vaid jätkab juba viimased viis minutit seal Kalevi ründe soonis. Ja taas võimalus siis Kalevil korve tuua. Sanik ise võitleb, aga taas mäng peatakse kinnisest out ja jälle saab otsast peale alustada Kalev Graamo seda rünnakut. Ei tea mitmendat juba. Noh, 6-7 ma arvan juba. Valvo Kriisa. Ja viga Kert Kullamäele. Ja see on kogu see ettevalmustest kindel näitaja. No nii pea, kui Kullamäe vastu 1-1 jäetakse, proovitakse teda üle mängida. Siit lõppes see vea välja meelitamisega. Fox istuma Raid Keerles sisse ja Valmo Kriisa vaovisetel. Noh, vaatame, kas antakse ka Rokile võimalust rünnaks või mitte. 71-67. Ja väga väiksem vahe vist minu mäletamist mööda oli kaks punkti vahedel. Ja. No nii, lõpuks ometi saab ja Kriisa teenib siis vea. Kuigi ei sai küünarnukiga keset nägu, aga Sanoka Birdi käes see pall oli ja läks sinna seda ära võtma ka ühema mehena, siis tabas seda küünarnukki hoop. No eks see natukene oma viga ka oli, et liiga lähedale ei maksa siiski ronida. No surub nüüd Graamo kõvasti. No nüüd saab vaadata, kuidas siin saadset ei ole, et kes no näete kes nagu Rockis nüüd on see mees, kes teini pole ka väljakul, et siin saadset ei ole, nüüd on selles mõttes natukene kriitiline hetk ja vahe on väike, et ilmselt peaks olema Pöörd Sanik Iitse ja Kullamäe, kes võiksid skoori teha nüüd rohkem ja taas nagu eksitakse baas asjade vastu, et Sten Sokk läks siis Linehani vastu seal rapsima ja muidugi otse loomulikult järgneb sellele palli kaotus nagu suuremal osal kordadest. Ja Linehan teenib siit kaks vaoiset. Peategijaks siis Toronin, kes külje pealt üsna valusalt sõitis sisse. Jah, ütleme siis ukse ära mõlkis. Ja kõva lärm on siin Tartus täna saalis valitsemas. Mõlemad fängklubid teevad kõva lärmi ja ei taha keegi alla anda. Pasunad puhuvad, nagu kuulete, ja trummid põrisevad.
ning Lillehaan ennast heidutada ei lase ning toob juurde ja üle välja taas Kalev Cramo osas. Ja taas siis väiksem vahe kaks punkti, mis on olnud tänase mängu jooksul siin üle tükki aja. Ma mäletan, et eelmine kord lõppes see sellega, et Rock pääses mõne õnnestunud rünnakuga 9 punktiga ette. Nüüd siis on Kalev Cramol just nagu teine võimalus. Tanoka Bird võtab ise selle viske ette ja saab ise ka laua. Ja Sanik ise võitles selle laua ja Roma! Sai tasu selle eest. Ja tegi ise musta töö ära ja võttis ka siit pealtpaneku kaedale ilukorvi. 73-69. 6 minutit ja natukene sekundid peale jääb siis mängu lõpuni. Lillehaan. Ja kas tõesti kaotab Lillehaan palli? Ei siiski mitte. Ja hirmsasti nüüd on pall jälle Lillehaani kätte jäänud. Et 4 sekundit. Ja läks ikka päris võimatud püüdma seal. Et ei ole olnud Kalev Cramo rünnakud hetkel eriti head. Lillehaan on proovinud vägisi 1-1 teha ja see on täna kindlasti üks. 4 sekundit jääb Rockil rünnata. 3-2 teil palliga ja üle Laidi kätte sealt peale võtab ise laua. Ei siiski mitte. Kevin laitsab selle palli endale ja Valmo Kriis ajub üle ja Sanik Kiitse võtab selle veaga maha, et mitte siit lasta kiireta ja kahte punkti. Jah, aga ei tea, kas nüüd see kõige parem mõte oli, sest oli seal veel teisi Rocki mängijad, kes oleks võibolla appi jõudnud. Nüüd lõpeb asi vaba visetega, aga noh, samas on ka võimalus, et Kriisa võib eksida, kuigi ta on suhteliselt hea vaba viskaja. Tanoka Bird istuma, Kullama istuma, Talt sisse ja Valmo Kriisa toob siis järgmised punktid Cramole juurde. 73-70. 5-24 mängida. Ning vahe taas 2 punkti. Vaatame, kas mis selle Rocki rünnak toob. Sok. Ja eks otsitakse teini, kes nüüd peaks sisuliselt need situatsioonid looma seal rünnakul. Talts laid tema vastu ja hästi keerab sealt ja ei jõudnud see sööt Sanik Kiitseni ja Lillehaan toob palli üle. Rallitab üksinda jälle, jah. Ei liigu palli nii nagu vaja päris. Seis, Talts. Ja viga siit Talts teeb Kevin Laidi vastu vea ja Kevin Laidil võimalus viigistada. No, Kevin Laid on selline suht 50% vabaviskaja. No, on aeg eneseületuseks. On aeg eneseületuseks. Finaalmängud on käimas, Kevin. 4.48 jääb mängida. Kevin Laid vabavisetel. Esimene vabavise. Ei taba. Ja no, nüüd on tal võimalik oma protsent ära visata, et sel juhul väheneks vahe ühe punkti võrra. Jää ise endaks, Kevin. Viska on üks sisse siis. Ja. 2 punkti vahes hetkel ja taba täiesti puhtalt. 73-72, 1 punkt vahe ja suured raskused seal Audi välja viskamisega. Väikseim vahe tänase mängu jooksul, võib vist nii öelda. Ja väga keeruliseks tegi peaaegu siin saase oma elu, aga õnnestus sellest olukorrast siiski. Ja hästi tegi küll tein, aga ei suutnud seda lõpuvormistust ära teha. Jäi Laidi vastu ja suhtsalt ilma kiiruseta tuli, et Laid oma pika käega siiski on siin päris edukalt teisel poole ajal tervikuna tegutsenud. No Graham on nüüd võimalus minna juhtima, kui see rünnak resultatiivselt lõpeb. 4 sekundit jääb aega. Kevin Laid talts tema vastas ja kõrge kaarega paneb sealt selle hakkama, aga aeg sai otsa ja ja Peis oli küll selle palliga seal juba, aga jah, ei rünnak vastu, aeg. Ja rünnak aeg sai otsa ja Peisil ei olnud selle palliga enam midagi teha. Ei saanud Cramo siit juhtpositsiooni. Ning mängida siis 4 minutit. Siin saase tuleb rallitades üle lõpuni välja. Ja Talt saab selle ründelaua endale kätte ja keerles teeb talle siit vea. No, äärmiselt selline kiire lahendus jälle, kuna no muidugi Lillehaanist saad mööda, siis ei taha nii sama seal vaikselt seal keskjoone lähedases põrgatada, et ta siin sulle tagalt järgi jõuaks.
ja et kui oled Linehanis möödas, siis jookse nii kiiresti kui saad, et muidu tuleb järgi veel. Ja Janar Talts laua põrkest 74-72. Ja 3 minutit ja 58 sekundit veel siis. Normaal aja lõpuni võib vist nii rääkida ka. Kõva laua võitlus, siiski kukub see pall Linehani kätte. Ja nüüd on Rock on maala pressingu versioonis. Keerles, ei viska kolmes. Ja teine hästi kaitses, siiski kukub jälle taas Linehani kätte. Kõik need lahtsed pallid nagu on olnud. 6 sekundit jääb aega. On Linehan, Valmo Kriisa, Rait Keerles puuterdab palliga ja paneb väga raske, aga aeg taas läbi. Ja taas kord ei suudeta, aga 4 sekundi jooksul. Ei taha keegi ka vastutust enda peale võtta, et sokutatakse paremale just kui paremale positsioonil olevale kaaslasele. Aga... Ja mingi üks nõks jääb nagu puudu ja. Kalevi rünnakus hetkel. No nüüd tehakse Kalevi vana, no see väga hästi ei toiminud, aga siin on erinevad jätkud. Tein viskab ise peale, ei tava, aga laua võitlus. Kes saab palli? Valmo Kriisa. Ja hetkel vaatan Tanel Tein, jah, 9 punkti toonud siiski. Mõtlesin, et vähem. No suhteliselt tundub, et närvilised otsused on kõik seal väljakul. Pall söödud ei ole väga kindla peale. Ja... Alla 3 minuti mängida, 2.50, kui Linehan viskab peale. Keerles lauas taas 24 sekundit ja viskab uuesti kohe peale ja taba! Kalev Cramo on läinud juhtima, väga, väga julge vise, aga... Suhteliselt ebaloogiline, aga no sellisel hetkel tabas. Julge hundi rind on rasvane ja joob šampust, ütleme nii. Väga palju. Ühe punktiga siis Kalev Cramo esimest korda juhtimas. Rait Keerlese hullust kolmesest, Sanik Kiitse Keerlese vastu. Siin saad selle, siin saad see välja. 3 sekundit jääb veel, Sanik Kiitse viimase sekundi vise. Ei lähe, aga pall Taltsi kätest Taltsi kätest auti, jah. No siin nüüd vedas Kalev Cramol, et see rünnak ei lõppenud sorviga. Aga no mehed teevad kõvasti tööd, on väsinud ja keerliselt muidugi... No, hea selles tugev otsus eelmise rünnakul. Põrgatada ründelauast välja palli, põrgatades veel välja minna ja siis peale visata. Ja veel tähtsal momentil ka. 75-74, Kalev Cramo juhtimas ja 2 minutit jääb mängida, kui Kalev Cramo ründab Josh Space palliga. Välja Linehan ja Linehan kolmene. Ei ole see meest tabatud kolmest täna veel. Ongi nii või? 6-0 peaks olema. 7-0 on täna visanud Linehan kolmeseid. Koronin, Talts läheb lõpul ise välja ja 2 punkti. No nüüd jäi mingi... Kalevi pikad jäid, no, ma ei tea, mida tegema. Tegelt lasti läbi ja Fox oli kahe vahel, tegi küll keha petta, aga see ei seganud Taltsi. 76-75, 1 minut 35 sekundit jääb mängida. Rahulikult Linehan, oleb asjad paika saal. 10 sekundit jääb tegelikult ainult Kalev Cramol rünnata, nüüd juba 7. Base, 5, 4 ja läheb läbi ja luba keha kontakt, aga Fox on lauas. Kas saab sisse sealt? Ei saa sisse. Ning mis lahendus nüüd on? 24 sekundit. Sai täis, pall ei kuulutanud korvi rõngas. Ja see on vist viimase 3 minutiksul kolmas kord, kus Kalev Cramo ei saa 24 sekundi jooksul. Tänase mängus on päris mitmes kord isegi. Ja. Aga no just, et siin lõpu, kus väga oluline on. No Linehan nagu tegelikult liiga kaua põrgatab ja kõik seisavad ja keegi midagi ei tee, et ma ei saa aru, mis toimub. Võibolla... Ja Vucinic on teinud rea vahetsi ka, aga võibolla on mõnevõrra kauaks jäänud nii Fox kui Arbet kui Kangur pingi peale. Nüüd... Koronin kolmene, kas läheb? Ei, korvi rõndast mööda ja siin saatse saab siit vea praegu Foxiga jälle. Jälle Foxiga karvu pidi koos ja... Ja tundus, et Fox kuidagi provotseeris selle vea välja. Ma ei tea, kas kohatame kordusest saame aimu, mis siin toimus, aga siin saatsel on see viies viga, kui mängid jääb 1 minut ja 7 sekundit ning Rock ühe punktiga võitlemas, juhtimas. Vaatame siit kordusest. No, ja see oli nagu pärast viga selline käeviibutus, ja. Mis ja mõnikord on põhjustanud küll erinevaid rüselusi. No ebasümpaatia nende meeste vahel on korvpalliplatsil lähemalt ja Fox eksib vabaviskel
minut ja 7 sekundit jääb mängida, kui ühe punkti Kalev Cramo kaotamas. Kas tuleb hetkel viigipunkt siit neid Foxi käest? Vaatame. Ja tava ning 76-76. Minut mängida, 7 sekundit. Ja... Vaatame, mis lahendusi. Suur osa rahvast on siin ülikooli spordihoones püsti tõusnud ja siin Talts on palli kaotamas. Said ikkagi üle. 8 sekundiga ja juhti üle, jah. Nibin Navin, Tein. 10 sekundit jääb rünnata, Toroni. Ilus sööta Noka Wordile ja tunnusin teile, et vigaga see on juba julustanud. Ja võetakse minutine vaheaeg. Tanoka Bird räägib ka Martu Uue Hendrikule kiiresti korvpalli aabitsast, et... Ja siin on time out, aga Linehan on kohtunikega seal jutustamas. Kohtunikud tunduvad siuksed sümpaatsed dialoogipartnerid, kõik tahavad enne kogu aeg rääkida. Eriti välismaalased. Eriti välismaalased, et... No tundub, et on ühine keel leitud. 78-76 siis rohke juhtimas. Ma suhtes lihtsalt jällegi Toronini ja Tanoka Birdi kategatest kokkumäng toimis ja lihtne korv Rockile sellisel vajalikul hetkel. No vaatame, mis nüüd Kalev Cramo ja Nenad Vučinic ning Varrak välja seal mõtlevad. Ei oskagi midagi sellise mängu käigu juures panustada, et mis see olla võiks. Sest mitmel korral on lihtsalt ka Kalev Cramo jätnud viskamata, kuna 24 sekundit on täis saanud. No eks selleks on olemas, kas mõni juba mängitud liikumine, kui võibolla tehakse mõni uuendus sisse just selleks rünnatuks või joonistab Vučinic midagi hoopis uut. No arvestades, kes vastastel väljakul on, et siin on Toronin ja Tein on suhteliselt... Ja rahvas... Head kaitsemehed, et ja noh, vist... Ja rahvas on kõik püsti tõusnud ka tribüünide peal. Siltidega joostas ringi, tehke lärmi. Ja Fox paneb käima siis... Ja maa ala. 44 sekundit. Siiski näidab teinud, et on maa ala. Linehan valliga. Läheb ise korvi alla, siiski mitte. Arved, 20 sekundit rünnata, läheb lõpuni välja ja ei vilistata vigaga. Kevin Light, 2 punkti juurde ning 78-78, kui taas võetakse minutine vaheaeg. 31 sekundit, 31,5 sekundit jääb siis normaalaja lõpuni. Ja ründamas on siis Rock. Ja kui rünnatakse ka lõpuni, siis jääb siiski aega natukene ka Kalevil rünnata. Kalevil kindlasti jääb ka rünnata veel. Ja nüüd tänu timeoutile siis keskjoonel pannakse pall mängu, nii et Rockil on ilmselt tarvis seda palli võimalikult kaua enda käes hoida. Huvitav, kas ka pannakse Gert Kullamäe sisse? Gert Kullamäe oli sees. Oli, jah. Ja. Et Tein, Kullamäe, Toronin, Bird ja Talts oli viisiks. Et ilmselt ma arvan, samamoodi ka minnakse väljakule. Ja taas rahvas siis ärgitatakse püsti seisma ja elama kaasa ja lärmi tegema. Vastasid oli see, et plakatid ka väljas. 31,5 sekundit. Tegemist telesaatega, siis seal ka ergutatakse niimoodi. Ja juba fännid saadavad üksteisele ka vihaseid tapvaid pilke. Ning turvamehed peavad korrale kutsuma. Aga 31,5 sekundit esimese finaalmängu normaalaja lõpuni. Ning Teid paneb selle palliga mängu. Talts palliga. Tein, Linehan tema vastas. Ja te veasid Linehan. Järgnevad vabavisked. Tanel Tein täna vabavisetel olnud... Suhteliselt täpne. Jah, 2-2 seija maani. Ja tabab ka kolmada vabaviske.
Rock juhtimas ühe punktiga 79-78. Nüüd on oluline ka teine sisse visata, et ei jääks kahe punkti viskega mängu võitmise võimalust. Ja toob ka teise. 80-78. Linehan suht rahulikult tuleb selle valliga hetkel. Doronin katab teda. 17 sekundit normaalaja lõpuni. Kalev Cramo kahe punktiga kaotamas. Linehan läheb ise lõpuni üksinda välja. Ja saab selle palli Rock enda kätte ning kiiresti teeb arvet ka Taltsi vastu pea. No ei tea, kas see oli nüüd kõige mõistlikum lahendus. Ja see ei ole esimene kord, kus Linehanil sellised mängu lõpud on tema peale jäänud. Et ei olegi, ei, praegu ei meenu, kus ta niimoodi ära oleks otsustanud mängu lõpu võitvalt. 6,3 sekundit siis. No kui nüüd Talts peaks mõlemad vaaviskad tabama, siis, ei saagi minutilist aega võtta. Siis ilmselt on see mäng tehtud. Jah, et minutilist ei saanud võtta, kärnutatakse mehed tagasi. Uskumata muidugi, et lõpuks midagi muud ei suudatud välja mõelda, kui see, et Linehan teeb 1-1. Noh, lohutada saab ainult sellega, et esimesene finaalmäng, natukene, kuigi see mõlemad võistkonnad on 11 kompanud päris kõvasti. Aga Janar Talts, tuletan meelde, ei ole kõige parem vabaviski viskaja, vaatame seda seekord siiski. 81-78, kui teine läheb mööda, on võimalus veel kolmesega, siis Kalevil asi viia lisaajale 6,3 sekundiga. Ja Janar Talts teine vabavise ja tabab! Uskumatu sooritus Janar Taltsi poolt tegelikult sellisel momentil. 6,3 sekundit, 4 punkti. Ja Rock ei tohi viga teha. Ja põhimõtteliselt ei tohi ka väga kergelt lasta mingi ühe või kahe sekundiga korvi endale visata. No siis ei tohiks selles mängus probleem olla. No. Ja see tähendab seda, et 1-0 asub Rock seeriat juhtima, kui nii läheb. Kui nii läheb, siis tõesti. Ja teine mäng, järgne mäng siis toimumas taas Tartus, järgmine teisipäev. See on juba 19. mail. Siin samas. Algusega kell 19.00. Hetkel siis kõige resultatiivsem mees on olnud üle väljaku Tanoka Bird ja Janar Talts 19 punktiga ning Rait Kerles 16 punktiga Kalev Cramo. Rocki poolel on kõik nende liidrid on teinud tegelikult väga hea mängu välja arvatud Sanit Kiitse, kes on 2 punkti, tema võib-olla, aga noh, tema arvelt on keegi teine teinud siis täna. Ja et kõik on toonud kahekohalise arvu punkte. Ja Kalevi punktid on ka siin. Aga vaatame ära nüüd need 6,3 sekundit. Kangur kuidagi täna on jäänud natukene tahaplaanile, aga vaatame ära. Nate Fox korvi kohale Kangurile paneb selle valli. Kangur viskab ebaõnnestunud veske peale ja mäng on läbi. Esimese finaalmängu on võitnud siis Tartu Ülikool.